Inut sarmar amonit Sonsing Narpo abangphu apiso aso aphan che-o tekangsi hem pen kajui. Non malom monit akai chorelok kachiri sitame phere meme ang-ang asonsi dobom tanglo. Bangso pirthe piplangji ma, non apor idon erap korte angbong kachinghon thekji kalisi, amethang achor apok lapen amethang asomar aphan anta kanghon phithekthesi, komatne bang apiso pen katrapjui, komatne bang apinan pen kaprapjui, komatne akorjang pen katrapjui lapen komatne atum abangke ok kevai kachejor abeha keklem lapusonsi non akai nangmandet tanglo. Lapuson asai langno Karbi Anglong along kejumput ke abangphutin aphan ta phere meme angtheksi dokoklo. Lason thakthaksi lakha 26 Duar Bagori MAC constituency keparlo Deithor Rongpi arong amekar Sonsing Nar sitame chiklo jonni an dolo apiso aso aphan che-o tekangsi kaprek arloso pen katrapjui pusi birta ripdunlo. Lapen Sonsing Nar ke aphrang ta apiso inutlo, asomar ta banghinilo. Hala pen ta kopi koson pen lone chekakdaklo lapen aphi ke-en thuta asomar inutlo. Laphan sitame chekak tekangdaksi hem pen kajuisi non abangke puthot kaprek arloso aphansi chepachorthudetlo pusi birta ripdunlo. Sonsing Nar kachekak tekangdak arloso amen lake Monica Teronpi lapen non kekatrapjui arloso amen lake Brenali Teronpi hemipilo pusi birta longdun. Lasi Sonsing Nar aphan theklong abang aling sitame birta nangpivek tha pusi kesung kephovek Sonsing Nar achor Monica Teronpi pen choningripon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Inut sarmar amonit Sonsing Narpo abangphu apiso aso aphan che-o tekangsi hem pen kajui. Non malom monit akai chorelok kachiri sitame phere meme ang-ang asonsi dobom tanglo. Bangso pirthe piplangji ma, non apor idon erap korte angbong kachinghon thekji kalisi, amethang achor apok lapen amethang asomar aphan anta kanghon phithekthesi, komatne bang apiso pen katrapjui, komatne bang apinan pen kaprapjui, komatne akorjang pen katrapjui lapen komatne atum abangke ok kevai kachejor abeha keklem lapusonsi non akai nangmandet tanglo. Lapuson asai langno Karbi Anglong along kejumput ke abangphutin aphan ta phere meme angtheksi dokoklo. Lason thakthaksi lakha 26 Duar Bagori MAC constituency keparlo Deithor Rongpi arong amekar Sonsing Nar sitame chiklo jonni an dolo apiso aso aphan che-o tekangsi kaprek arloso pen katrapjui pusi birta ripdunlo. Lapen Sonsing Nar ke aphrang ta apiso inutlo, asomar ta banghinilo. Hala pen ta kopi koson pen lone chekakdaklo lapen aphi ke-en thuta asomar inutlo. Laphan sitame chekak tekangdaksi hem pen kajuisi non abangke puthot kaprek arloso aphansi chepachorthudetlo pusi birta ripdunlo. Sonsing Nar kachekak tekangdak arloso amen lake Monica Teronpi lapen non kekatrapjui arloso amen lake Brenali Teronpi hemipilo pusi birta longdun. Lasi Sonsing Nar aphan theklong abang aling sitame birta nangpivek tha pusi kesung kephovek Sonsing Nar achor Monica Teronpi pen choningripon. News report, Karbi Anglong, TV9 News.